Hej. Ulloqeqqataavugut, Jensi maaniippoq. Ullumikkut eqqartorsuagut apeqqutit. Uagut inuit uumassusinnik kisiartaavugut takorluuinikkut eqqarsarnikkullu apeqqusiisinnaasut akissutissarsiorlugillu. Apeqqutillu ajornannginnerpaat akissallugit ajornarnerpaapput. Soorlu suna sunaava, uangami sunaavunga, ullorissammi pakkua avataarsuaniittut suuppat? Uagummi sumiippugut? Apeqqutit akinissaannut tulleriiaariarutsigit, sumik sananeqaateqarpit? Imaappoq uumassusinik sananeqaateqarpugut, taava taakkua molekylinik sananeqaateqarput. Taava molekylit tassaapput atomit pinngoqqaatit. Taakkuupput pinngoqqaateeqqanik taaneqartartunik imaluunniit partikilit sananeqaateqarput. Taava taakkua partikilit assigiinngitsuupput pingasut, protoni, elektroni, neutronilu. Taakkuupput assigiinngitsut pingasut pinngoqqaatit imaluunniit partikilit. Protoni kajungerisaateqarpoq positivimik taaneqartartumik, elektronilu negativimik taaneqartartumik kajungerisaateqarluni. Neutroni kajungerisaateqanngilaq, kisianni protoni akornanniittarluni elektronimillu kaaviiaarneqarlutik. Atomit tamarmik aalajangersimasumik taannguteqarput. Una sila naanersaartorput iltiuvoq, internationalimik oxygeni. Protoneqarpoq arfineq-pingasunik elektronillu. Hydrogenilu protoneqarluni ataatsimik elektronerlu. Aamma carboni arfinilinnik protoneqarpoq arfinilinnillu elektroneqarluni. Taava periodisk systemimi nassaassaapput atomit assigiinngitsut 118-it. Taakkuuppullu nalunngisagut avataarsuatsinni nunarsuatsinnilu nassaassaasut assigiinngitsut atomit. Atomit ataneqartitertarput. Ilti O2 molekyliuvoq, imaappoq oxygeni marluk atasut. Imeq H2O molekyliuvoq, imaappoq oxygeni ataaseq hydrogenillu marluk oxygenimut atanillit. Taava sukkoq glukosemik taaneqartarpoq C6H12O6. Taamanna molekyleqarpoq. Paasereeriaratsigit atomit molekylillu, mannami sunaava atomit, uangami aamma atominik sananeqaateqarpunga. Seqinerpummi taava aamma atominik sananeqaateqarsimassava? Aap. Ullorissap pakkua seqinertulli ikumapput ilai. Ilai mikinerullutik, ilaalu anginerullutik. Una video isiginnaarsinnaavat ullorissanik ilisimatooq Ivalu B. Christensen. Tassani erseqqittorujummik nassuiarpai ullorissat qanoq pinngortarnersut. Taavami sumiippugut, nunarsuarmiipputit, maani inuuffitsinni inuunermi pisuussutilimmi najugaqarpugut, seqineqarfitsinni. Uani ersersippaa nunarsuatta seqineq kaavikkaa, allallu planetit seqinerput kaavikkaa. Seqineqarfitta kaavippaa Mælkevejimik taaneqartartoq galaksi ulloriaqarfik. Ulloriaqarfippassuit akornanni najugaqarpugut. Unalu video takulaariartigu nunarsuatsinninngaanniit avataarsuanut ungasinnerpaamut nalunngisatsinnut qanoq avataarsuarput angitiginersoq. Taamaattumik oqarsinnaavugut avataarsuatsinni ulloriaqarfimmiippugut. Ulloriaqataavugut. Qujanarlu isiginnaaravit.